Good afternoon, guys. Pakadali pano tipasane ma update ankhondo kuti nkhondo ikuyenda bwanji zikutani kunjako akwaku mwina tukakhala chete pang'ono pe mwina zimapezeka kono zoti mwina make sitina pereka update mwina update kuchedwa kapena kutani iya nkhani ndiona kuti pano pakulike izi mabomba aja achita mokhala ngati zi ndithu zikayambaso ndithu ife ndithu nkhani ndikupatsana pano ndizikupatsana ma update pano pazile ngati Iran yukayikira kuti achina Israeli aja sikuti athana ya nkhondo ati ya kumafuna apange renew zida ateri panopa 2 hours ago Netanyahu anali ndi press briefing imene akusanzika kuti next week iyeyo akhala ali ku America kumene ndithu afuna akakumana ndi Donald Trump akambene zina ndi zina kumano we know mwina kumene ndithu mwina akapempha ndithu kuti akuluakulu tati mukudziwa kale kuti chifukwa Tel Aviv cheta inyenyatu ikuoneka ngati ku Gaza chonje ndeno and Iran inapanikiza dala inazaza kuti mwana uyuyu okay akudali America tuende nazo ndi anamunyenya ndithu kunyenya ndithu nde akuti next week akupita ku America amene Netanyahu amene 2 hours ago press briefing yake nde apita ku America I think nde kuti yakambene zina zimene akambene Trump uyo zikakhala zomwezo ya komanso pamene America yalemba kalata ku dziko la Iran kuti akuluakulu za nyukiliyazo muzisiye kaye like ngasiyo aja kumangaso malo aja auchidwa kuti Fardo nuclear site malo aja wamangaso kachikena ndi anatumizira kalata kuti akuluakulu kumene koko musiye kumanga kumene koko I don't know kuti kazisiyana chani chifukwa iwo paja nawo kuti mumangeso muthakumanga tikupasa ndalama 30 billion koma mu 30 billion ichi chimene amakambira akuti 30 billion ndikupatsani kumasuri chikola kwa ife kuma Americans yayi akuti ichokera kwa maiko achiluya ndamene asonkhe ndalama imene guys Trump ndodwala kwambiri ndi Iran sinapange respond imene kumwekura ikumangabe malo aja ndi malo aja akawapasa sakuzoti wapande zikhala zorani zinthuzi Netanyahu anauza Iran kuti awapatse ma kgs a uranium amene iwo adatenga iwo amene kuti it's like they are confused akuti uranium ali kuti tikudziwa kumene kuli uranium ali kumapiti ndi apanga cheki kena koso aboyaso ndi vote lina kuti ife sitikudziwa kuti uranium Iran yasunga kuti koma still tikufuna kuti Iran itipatse uranium Iran sina yankhe zimene zonso ndiye pakadali pano update ya nkhondo yazida ndiona kuti mbali zonse kulibe sakuponyerana pakati pa Iran ndi Israeli koma tsopano Israeli chifukwa I don't know konda nkhondo panopa ili yapita tsopano kukata kusolana tsopano ku Gaza kwaonelera anthu aku Gaza chatsopano kumene ma civilians kumakapha matani kunocha ndi kumene zili pakadali pano zovura kwambiri ndiye komabe still ngakhale kuti pali ceasefire Iran yenabe kuona kuti mu settlement yake kuti sikukhulupirira zimene zikuchitika like sikukhulupirira sikukhulupirira kuti pali ceasefire yayi anytime muso athawupeza kuti atipanga ataki atipanga ziwembo ndiyebe pakupeza kuona kuti ma spy akutumizidwa Israel itumiza ma spy kulowa mu Iran akumagwidwa Iran so imatumiza ma spy kulowa ku Israeli kugwidwaso ndi osewa ndioti ntchito yawo ndi kukapha akuluakulu ndi aliyense it's like adeka koma alisa yangana ngati zanga yapanga jani
kuti nthani ndiyese aliyese ndithu mabatani ali manja kuti zikayambikaso nangasi zomangodina pachi twi ndoti mabomba apita kumene kucha imeneko ndi ku Israel komanso Iran ku Gaza ndimene talongosola kayi kuti kumeneko ndithu situation sili bwinonso chifukwa anthu ake ndithu ndomweyomweyo. Plani yawo paja ndiyongonyamula paja konse kucha ndi tisamaiwala zimene nthawi zambiri ndimakundobwereza plani yawo sikuti ndi amene amanenera kwa plani yawo ndiyo kufuna kutenga malo basa ali iwo analonjezedwa akali ndi Mulungu chabwino. Ndiye ndipene ku Russia ku Pacific Ocean imene kwatumiza masitima za nkhondo kuti zingopita basi mango kasewera. Britain nawonso atumiza zawonso kuti kumene koko nakamba kale nthani yake kadzulo kadzana lamene kuti tisadekhe kweni chifukwa maiko olemerawa akusewera kwambiri ndi zida komanso maiko olemerawa akusungirana mpeni kumphasa, right? That's what is happening. Akusungirana mpeni kumphasa, wina akupanga izi, wina akupanga izi, wina akupanga izi, wina akufuna ashoshe nzake komano paika alisa kumadzizo kuti komatu nzangayo nzanga ndichipe tisayambitse mwachibwanabwana ndi masitima kumeneko azipezeka kumeneko akolana kumeneko pamenenso Trump kachikenaso sometimes akulaku Elon Musk iweyo pangachana Elon Musk. Okay, Elon Musk Trump lero walemba pa Twitter kunena kuti Elon Musk chabwino anathandizira za zokhudzana kampeni yanga chani. Here's the reason why anthu olemera amathandiza campaign, amathandizira ma president. Nkhani yake makhala kuti azapase contract, right? Azapase contract kapena azatengeza mina kupangaza azazilowese like mboma zizakhale zinthu zona kuti malemera kwambiri billions chabwino ndi milioni chitika ndichi Elon Musk ndi kampani yake amagalimoto icha kupita ku space chani zonse zijazo ndi actually panayi subsidy ya zinthu zakezo zapeza kwa kuti Trump wanakona kuti okay analowesanga chonchi amafuna kuti anthu ambiri makamaka azigwisa ntchito magalimoto ake aujeniyo manjanawo magalimoto amagetsi electric au magalimoto ocharger ajina Tesla ndiye magalimoto anabanga subsidize kuti subsidize ndiyani subsidize ndiye kuona kuti inuyo ngati boma tingolekeza boma lita mafuta aja ali mtengwa example ali mtengwa 5,000 1 liter. Boma lizitengako misongo lizitengako ndrama boma lizilipirako lizimulipira aliyese 2,000 kwacha ndiye kunena kuti iniyo mafuta aja muzigula bajani muzigula pa 3,000 wacha. Subsidy ramene chino ngati za fertilizer ka chani zonse zijazo akazapanga subsidize ndikuti inuyo muzikhala ngati boma kuna kwa lizilipira kale kena kwa inuyo muzikhala zochipa nde amapereka ma yeuja Elon Musk anandika kachisimu kuona kuti amalongosa kuti imene ndoti silizononga environment mafuta makuti ndikuti sipazakhala utsi zambiri mbiri komanso zambiri mbiri zamadziwa munthu ukafuna kuchemerera chinthu chako kuti chilowe nde boma nakhangati lamuvomera kuti kai zimene tizipanga makuti Trump lero walemba kuona kuti palibe za subsidize zonsezi za kampani yake chandu zonsezi pofuna kutseka like kumbali kuza ndi boma tsopano akuti to save money. Trump ravere akuti to save money tisunge ndalama like yes
Why akona kuti tisunge ndalama chifukwa kuti dziko lopaloka lizikhala likupereka dziko lopaloka lizikhala likupereka ndalama ku kujano lizikhala likupereka ndalama ku kampani yake uja kampani ya Elon Musk ija chifukwa afuna bange subsidize kulibira tuma percent tinatija I think bado bado mwambesa sankhane kuzandi subsidize mbumaso mwave Saudi why yamanna kuti mungu dula atseke shobo tiseve ndalama iye mpaka nankho kuti azipita ku South Africa azibwera ku South Africa nde anyway paliso nkhondo saboka sapachikenaso ya Elon Musk komanso ndi Trump pankhane kuzira di makampani ake koma Trump yovomera kuti anandithandiza kupanga kampeni chanchani ndi drama ya ndebe zanthu olemera izi kuti zikhale zotani ndebe pakali pano zikuoneka zoti kunjako kankhondo kapangazi ndemo kana maapitiriza apangazi nkhani yakhuza ndi nkhondo ndekuti mudziwaso kuona kuti nkhondo sapangazi ikabulikaso tibweranso ndiye tizikhaso tikupatsa naso ndiye panopa tizipereka mwapo ndi apo komanso ndikumapitirizaso zimene ndithu timapanga nthawi zonse nde nthawi zambiri ndithu osadandaula anthu amadandaula yayi maapiti bwanji sakubwera kuti yayi panopa kukulika izi look at it anyway guys thank you so much thokoza kwambiri then I think ti kumaneso nthawi ti yankhulaneso guys thank you so much Malawian Cameras. Thanks for watching Malawian Camera.